Shalom. Parhalado ni HKBP Jalan Lurah Cimahion. Pasahaton tusude hita ruas dohot tamu namar minggu di bagasa tikyon. Lausongonima amanginang ruas ni huria namar minggu melalui live streaming ni huriaon. Tabe mau pasatami tu hita saluhutna. Selamat beribadah ma di hita. Atong tapudi ma tu hatta. Mari deme hita sian buku de nomor 640 ayat sada ayat 3 dohot ayat 4. Mari hite-hite gowarni de bata ama. Dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot gowarni to di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Mga sahon de bata say hamonangad do ulahonot ta. Ngot maho ale par hinaloan. Tersunggul maahu di buah siang ari. Pujiok kumaho. Di tonga-tonga ni akka bangso ali Tuhan. Di honok kumaho di tonga-tonga ni akka marga. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan de bata jala ama nami. Sa urupi mahami asa unang madele hami ujuro hapogoson tuhami. Jala asa unang magopo hubain hami si leon-lehon mo na denggani. Ujuro pasupasum tuhami. Ramoti hami asa unang marpos niroha hami tu arta na dihasi ang anon. Lehon di hami haporsyaon. Asa dohot hami parjabar di sitianon ni akka na porsea diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapuji matuhatta maredehita sian buku ede nomor 524 ayat 1 dohot ayat 2. Tangihon hamuma patik ni debata imana tersurat di patik na parjolo dohot patik na paupaton songonom ma didok disi patik parjolo ahudo Jahoba debatam ninna debatatta dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi somanunmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toro ni tano yang gotong gabe si sobbaon manang si oloan patik patuluhon dang jadi dohonon gowarni debata yang go soture dalan na ay hona uhum na dosogot akka na marsineang di gowarna patik paupaton ingot hamuma pabadiyahon ari minggu, dinaonom ari maulahamu nasa si ulaonmu. Alay anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari i. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam. Ay dinaonom ari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana di ari papituhoni dibahen ido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiay ido yang gosahat na atong rak mangidugogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai ali Tuhan debata say pargugui mahami nangulahon no bartu patik. Amin. Tapuji matuhatta maredehita sian buku ede nomor 104 ayat 2 dohot ayat 3. Roh
tatupoti madosat tatuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurong. Napungudo kami di jolom martangiang. Dada mga sahon hati goran nami. Na mga sahon asi ni roham na gudangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami. Sesa madosa nami sa luhut na. Saya sungguli maroha nami. Asa muba roha dohot pangalaho nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amen. Baga-baga ni debata taringot hasisan ni dosa. Ay dang adong ibar ni ay saluhut do pardosa. Jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabi pitor binahin ni basa-basa marhite siyan asin ni rohana. Hinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habang sa parasian, marhite-hite haporsyaon di mudarna, hasangapon ma di debata na digidjang. Tapuji matuhata, marede mahita siyan bukwede, nomor 760 ayat 1 dohot ayat 2. Panggilan dihita secara pribadi, panggilan dihita ruas ni huria, diajari hita, dijauh hita, asanian, paboa, sude manian majalo haluaoni. Kita semua berperan aktif, laho, tarjou, majalo jala, boy hita majauh halak, asaro nasida, majalo haluaoni. Amanginang napaduahon, di bagasan turpuko, diajari hita, bahwa bangsa-bangsa roh nasida mengalului debata karena mereka melihat bahwa Tuhan itu baik menyertai semua bangsa-bangsa. Dia lihat, semua orang lain lihat bahwa Tuhan itu baik, bahwa Tuhan itu tetap menyertai. Anu ngahu bege ni nanakani na asing. Di bege nasida sengod dia do penyertaan pandongan niyo ni debata tu bangso na hinaholongan na. Tuhan, ya, ainu ngahu bege debata dongan muna. Kami telah mendengar bahwa Allah menyertai kamu. Beta tasimak majo hataon. Dang nanidok nadisi kami mau datang karena kami hebat. Kami mau datang karena saya lihat kamu itu hebat yang martuhan. Kami mau datang didok nadisi tidak karena saya mau datang, kami mau datang karena kamu itu kuat yang bertuhan daun. Dang nanidok nadisi kami mau datang karena kamu itu ya gerejamu itu besar. Gerejamu itu cantik. Ya, tidak. Alai neng dohonon di sini asing kami datang karena kami melihat bahwa Tuhan itu menyertai umatnya. Didongani dohita. Dibereng halak nasi. Oh burjunai Tuhani. Gabe terpengaruh nasida. Roh mandapoton debata. On ma manginang nama cariko dihita. Allah hataon patuduh hotu hita bahwa yang membuat orang tertarik roh tu debata dada alani program gerejanya, ya, dada alani gedung gerejanya, dada alani organisasinya yang kuat, dada alani nguluni jolmai mamora si sude.
nani singolu ni jolmai namar si haholongan pabua na diramoti jala didongani Tuhani. Artinya kalau didongani lapatan na disi berarti terus kita dibarengi. Terus doh kita didongani Tuhan. Hadir terus di tengah-tengah ni pardalanan ni ngoluta. Tuhan berada di pihak kita terus. Tuhan berada menjaga kita terus. Mula secara teologis tahun merapatan Tuhan itu selalu hadir. Tuhan itu mangula di bagasan ngoluta. Tuhan itu ya tetap dia mangaramoti ngoluta. Nggak dipataridahon ya mau. Di tiga bangsa Israel pe keluar sian Mesir, takas do pandongannya ni dibata dan dipasobu bangsoi keluar songoni. Tetap didongani. Di tiga di parhor siap pe didongani terus. Sahat tu tanah Kanaan pe didongani terus. Bahkan sampai generasi sekarang pun kita rasakan bahwa Tuhan itu tetap menyertai kita, madongani kita, menyertai Tuhan. Tuhan selalu bertindak. Adong di sana makilala ngulunai dan disertai nang dang didongani Tuhan di bagasan samingguan bahwa Tuhan itu enggak hadir di dalam hidup kita. Ada merasakan demikian? Adong nama kilala adang halani Tuhan ini nama dongani ala di gogoku do loja ninguluku do loja mangulau-ulau do ubay mangulu sa di bagasan tikion. Ada yang merasakan demikian? Dang hadong kan? Sudi nayalani ahado tahe pangaramotion pandonganion ni debata hadir Tuhan di dalam hidup kita. Holan sedetik pe debata dang madongani hita. Apa yang terjadi? Tersuladit hita dang manghulu behita. Songoni do to diramoti di pataridahon debata di ngolu ni bangsoi. Ini jelas samanginang sahatu tikyo petahilala doi pandonganion ni debata. Pangaramotion holan asini rohani debatado nama dongani hita didongani pehita dang alani burjuta dang didongani pehita dang alani setia beisema di bagasa saminggon naso mardosa martudu maibana maso mangulah dosa martudu maibana alani ima penyertaan di debata sai tokto madongani hita. Hita peta pataridahon mai di setiap kesetiaata di penyembahan beribadah. Apalagi ma di perilaku dalam perkataan, pergaulan, kehidupan sehari-hari di rumah tangga, dalam cara kita mangulau-ulau, dohot akalan na asing, tarida mahita. Ima nahina holongan na setoktong Tuhani mangramoti ngoluta. Orang melihat penyertaan Tuhan itu kepada kita. Dibering doi. Ketika orang melihat dibering sama dia, ya, ketika Tuhan menyertai kita dan kita hidup di dalam kejujuran, kita hidup menjadi berkat di mana saja karena kita merasakan Tuhan itu memberkati kita. Setia hita tegar hita menghadapi perdalanan di ngoluon di si mahalak mamereng. Ketika orang lain melihat pardalanan ningoluta nang pemarsika soring pardalanan ningolutai ada suka maupun duka. Pardalanan ningolutai adong penderitaan, ada sukacita, tapi kita masih merasakan kasih karunia madok moliate di si mahalak na asing tertarik madok. Aku ingin mengenal Tuhanmu yang menyertai engkau. Iya kan? Iya, ikut tarida dui. Dang holan tarasahoni didongani Tuhan yau di pasu-pasu Tuhan yau ale dang adong hataridaan na ale dang adong pakorhona pabua nang didongani Tuhan hita dang adong pakorhona na denggan na taula di adopan di Tuhani pabua na di pasu-pasu Tuhani jala didongani Tuhani pardalanan ninguluta naing mahalak nasing apalagi halak na somanadda hatah ni debata madok tertarik nasida. Aku ingin mengenal Tuhanmu yang menyertai engkau. Begitu tegarnya engkau menghadapi masalahmu, tapi engkau tetap bersyukur. Siapa itu Tuhanmu? Dungita dokma, Tuhan itu selalu menyertai saya dalam keadaan situasi suka maupun duka, dalam situasi sukacita maupun dalam pergumulan, dalam ujian. Luar biasa. Aku ingin mengenal Tuhanmu
yang selalu menyertai engkau. Iko songonido, ikon menarik do perilaku tai. Ya pakorhon ni debata na madongani hita. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. On sebenarnya bentuk penginjilan yang efektif, paling murah tanpa biaya. Ima penginjilan marhite gaya hidup, sikap pangalaho dapat taridahon pabua debata madongani hita. Bahwa karakter Yesus tarida di perdalanan ningoluta. Hidup Tuhan di dalam hidup kita sehari-hari. Pangalahota, gaya sikap kita, pakatayota, gabe teladan mahita. Ala nunga tateladani, Kristus na gabe teladan di bagasan ngoluta. Gaya hidup yang bisa dilihat orang lain. Dan pola hita, loja, laho, penginjilan di luar daerah tahun. Ya. Dari sikap kita pun, dari gaya kita pun, dari pangalahot tapi buido dibaca orang. Gaya hidup kita yang dilihat orang, bisa orang lain melihat tulisan Kristus di dalam kehidupan kita. Sehingga orang lain berkata, ngulum di bohim tarida do Yesus. Di keluargamu, di pekerjaanmu, di perilakumu kulihat kubereng do Yesus. Dan masukna dibereng secara fisik jolma Yesus dang. Pangalahu songo Yesus si tarida doi di perdalanan ningoluta. Apapun itu perilaku kita. Penginjilan seperti ini tidak memerlukan biaya dan pola. Orang tua menunjukkan sikap na terbaik gabe jamita na mangolu na toras maradopun ianakon. Ianakon pesongoni. Nang isi pesongoni, nang hita pe, nang salelengon, ringgas sita, marparsaoran tutuhani, marparsaoran marhiti hatani debata. Dang gabe songoni boti, sip berdiam di dalam hati kita firman Tuhan. Tapi tetaplah itu bercahaya, marsinodang mai di perdalanan ningoluta. Sekaligus mai didok songoni dok Tuhan Yesus, gabe siramaho. Jala gabi sinodang ulum nang parangem uhut gabi pasu-pasu tujolma. Itu neng dohonon asa sudah saluhut halak roh marsoba tu debata. Alani diajari dihita di trupuk jamita di bagasan tikion. Pabua halua untuk saluhut bangsoi bui terjadi di ngolu ni bangsoi yang mampu dia menjadi saksi. Penginjilan nakani yang efektif nakani panidangion. Saksi itu bukan berarti tiap hari Minggu terus bersaksi hita songono ngoluk dao. Menjadi saksi panidangion nadenggan ima marhite patar parngoluotai gabe tiruan di dia pehita maringanan. Sehingga ketika kita membaca di ayat 23 digobarhon di siang manginang 10 halak siang salhu perbegu marsigatung nasida tu suhi-suhi ni ulos. 10 orang dari berbagai bangsa ya memegang kuat-kuat puja jubah seorang Yahudi. Tuhan berkati. Selamat hari Minggu. Salam.